Chi bai vek ule va in nun kong ruai tu atan character study somli le pariat na Jacoba lali suwa zirtir ti mangin pathian thu kan zirin kan ngai thavole don ani he thu hi lalpa nen kanin pol na personal devotion atan kan lo mangle theu don nia chanchin thama thai ziak bungli chang somni pakhat thu hi lo ngai thale ila tin chuta tangin akal zela unaw dang pani Zebediah fapa Jacob ale a unaw Johanna chu anpa Zebediah ne na longa anlen te siam tha in mu a tin anni chu ako ta a lalpana thu mal somro se amen Jacob ming hi a omzia seidan chi khat ayatama oma then khatin bum tu atia an seilain pathian in a veng ti na po akok theini a soyani a bum tu ati po hi alo chuna bul ama in kan soi to a ke artui seinan Jacob ti an mang thina chu nung lama khriat lowa be ti na ani ke artui chu a omna awangin chu tiang chuan nung lama tanga nung lam atanga be seinanan manga chuwang chuan bum tuwa ti in an kai toy tamai ni in alangani kan zirmek Jacob hi Isaka fapa Abraham tupa nilovin Zebediah fapa lali so zirtir somle panite jingami Jacob chanchin ani a lali so na zirtir te ako masak ber jingami ani tin andri ang thoka lali so nim nai tu lali so inar circle te jingami ani tel boka Jacob hi a unaw pa Johanna ayina upazok hlek ni in alanga achan chu an unaw chanchin an soi hian aming tarlan ani masathin ani tina unaw pa Johanna nen hian khopui rifa te tia soi ani nge bok ani lali so zirtir te hi Judah Iskariot ati lo chu martarin an thede vek hloma ama ero chu Bible jek tu te hian Bible chung thu an zia lai hian Jacob chau hi ala martar ri ani mai the ama chau hi kan Bible a martar anga tarlanin kan mu a tirko te thil ti bong som le pani chang nia achan chin hi a martar dan kan mu ani kan soita kan khan Jacob hi lali so zirtir som pani te jinga mi ani a Johanna unaw pa ani Zebediah fapa ani a sanghamana e zong ani nge a Bethsaida a apiangin a Celia na ama zui turalali siwan ako masak berpol ani a apa hovalen an denga an chung ko e zon na tul taka an tho lain lali siwan akova engkim kalsanin lali siwa chu azui ta a mithanem ngai tak ani nge bok ani isuan akova azui ta ngal mai hi ama khop mai lali suan na izol tu mitlem te jinga mi ani zui ta boka mel dang lam na tlanga lali suwa thiklai tlak na tura mausia te Eliza te nena lali su ani to khom chumpo khan lali suan mitlem te a hroi te jinga khan atel ve a ko te chu mi so pani lai ni ma se anun hi ro pui riau na lai a nge yang ti lali suan a inar circle jinga atel tir dana hian akhiat thei ani akianga ringatan isuan adu tlat mai hi avan ropui chan chu aneyang ti achiang ani marka bungsom chang somthum pangale somthum pasari inkara hian achan chin ngai nom takkan mu a tin Zebediah fapa Jacob pale Johanna chuan ani chu anron naya anena zirtir tu inena kan dil turapiang chechu imiti sakandu anti a tinani chuan an hena lali suan an hena intan engeti sa cheu ila indu le ati a tin anni chuan Jacob ale Johanna te unaw chuan an hena iro puina a chuan iding lama pakhat ive lama pakhat min thuti ram che anti ani an ro puina ni tur hi an lo thlir lok na sa le a tun tam chung chau hi an thlir lo ti helai an tongkam hian atilang chiang hle mai
ti chuan hun a liam zela lali suwa wana alon nu khan a zirtir te hne na na poimo tak a pe ka wangin chu chan chin tharil na chu theito pin an thok zela mit nge ya lali suwa mutu le ama zui tura a ko te an ni awang khanin lali suwa chan chin soi tur po an nga ani chu mai ani lo a thi thu le a tho le chian zia mutu le a hretu te an ni awangin an thu rila an chianga hotu le ngai thelo tu po an nga tu lani tir ko ti thil ti bung som le pani chang khat le chang ni kan en chuan lal heroda helai hian lal heroda ti in bible kan hmu a ama ero chu asap tonga chuan herod agrippa ti ani khera ani khan ko ran ma sa te jinga tu te emo chunga akut lek tumin thapuya chu a lali so zirtir zakopa chu khanda in asat luma kristal le achan chin tha awangin amartar ta ani duni se amartar lawang thi na kha apum pel thei nge yang ma se lalpa le adam na chan chin tha kha aphat thei lova phatsan ai chuan thi alo thlang ta a kristatan arin om na chu martar na in alen chuak ta ani kha kha jakopa chan chin kan mu tlang puyani a anu na tanga zirtur poimo ka ti zual kong thum hetiang hian han lak chu le ka du a amasabera chuan lalpan min than to na hi iza ang u ti hi ani jakopa chu mitam tak zinga lali suan a than chua mi som pani ti zinga mi ani a ko ani atanga athi ni thlengin a ko tu le thlang tu lalpatan ading heta atan nilo alalpatan le alalpa awangin athi ani keini po kanali suan johana bung som panga chang som paruka khan nangnin mithang lo ke man ka thang jok chewa vara tu le inra omring turin karot boka cheu kapminga pa hne na indi la piang apek na tur cheu in minti ani lalpan min ko na le min khan na hi ti sadana anilo chuti ni su sela ke ni hi than zinga kan tang lowang chuwangin khongai na min ko na le min khan na hi ngai to chiangila ti sa a mi fing le mi thiam le mi chung chuang te ko an ni lo ji hi ngai to ila lalpan isu krista amin ko na le min khan na hi iza ang u ingai hlute ang uti in kanin soma apani na chuan jakoparin om nakha avan enton tlak em he zirlai poimo atlingin ka ria achapo lo lutu kha angai nat om na chan ani a kalali suwa po in abul naya omringatan adu ani chu chawani lo ato thengin alalpata na rin oma ahma achaw na rang kara phatle zwa phatlo le thi ti kara po du ni se ahim na tur angai to vm emang ma se athi ni thlengin alalpatan arin oma nun nalalukhum hi avaphu em keini po vaina hian hanin ngai tu tlang ta ila kan hun liam to a chuan rin om lo chang kan nga ang ma se lali suwa zirtir zakopanun hi zirve ila kan thok to thlengin atan voina tang hian rin om na thu itiam thar vele te ang u khongai na awang chawin kan sul nu tel lawa min pom thei tu lalpan boy thale rin om iti tha e min ti ve thei na turin voina hian rin om na thu kan tiam vele apoimo ani chuti huna chuan atan le ama awanga rin om kan khan vetla ta wanga kan khre om na te hiralin kan lom na ni ala her chu ve do na ni ti ria ila chu hun thir chung chuan lalpatan rin om na thu itiam tharang ato berle apathum na ta na chuan pathian rom ro pui takalo lang tur hi ithir viang u kan tiani jakopa hian ni na emo mo phurna chan vo mai be sei selang chuan lali suwa kha aphat san dayang chutiang ang mo phurna le chan vo wang mai lali so hi azui lo di athu so ya tang nge kan mu a lali suan aro puina ani le huna a unaw pa johana nen ading lama pakhat ave lama pakhat thut an dil ve a aro puina chan ve an cha kani
lali su thu sei omzia rezo vek lo ma sela ato thlengin pathian ramachan tha chan tumin atak taka din mun tha lu ve turin he khovela hian lalpa awanga turle mani nu na ngei po chan an loin huama chutiang ang thi lupu chuan lali su an zui tok thakani keini po in tundam chung chawa Krista chunga leimal som na te hrisel na te chan vo tha zong te be sei mai lovin lalpa ram atak taka alo thlen hun tur thira afam kim na kan chan ve hun tur thira lali su hi zui ve tur kan ni a ni na a kan buai angai love mi ringa kan buai angai love arong kan bol sak lalpa lom na hi kan buai pui berle kan tum ber ni sela kan chunga lalpa alom ti kan riat chuan tunge khabar to ang ma ni nun nge po kan khamon pui na tur chuan lali suan pathian ramatak tak alo thlen hun tur min zirtir hi ngaklel takin kan thir turani ang lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian ichia hlo kan lali suwa zirtir som le pani te zinga mi jacopa chanchin kan zirin kan lo ngai tha ho le ta lalpa khongai takin he thu cha hi apoi mo mai angai thapak zong te tan kan thin lunga he thu kan ngai thak rol hian tinung la kan tan mal somang che i khongai mal som na kan lalpai su Krista mengin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nile nom le vekule